Ni'n dechrau gyda'r hwn sy'n hynod, yn y Romanesco. Mae'n dorio rhwnt blod fresych a brocoli. Reit. A mae blas hyfryd yma. Mae'r enw'n dod o rhifen. Mae'n cael ei dyfu dod o rhif Romanesco yn amlwg. Hwna sy'n rhoi'r arogol i ni, ie? Ie, falle, ie, dyna, ie. Mae'n grin, dydi? Ydy, mae fe'n gryf. Wy'n torri'r gwylod, mae hwn wedi dod ar dail, wy'n torri'r gwylod fel bod yn fflat, achos be ni'n mynd i wneud, fi'n meddwl bod yn drenu torri fe, I fi mae fe'n edrych yn blodyn. Mae fe'n bert, yn diwe. Ydy e. So fi'n cadw fe'n gyfan, fi'n mynd i rostio fe'n gyfan. Felly, gyda'r dail, so ni moyn gwastraffu'r dail un, so beth fi'n neud yw just tynnu'r ddeilen oddi ar y goes, a wedyn fi'n rhoi hwnna ar y gwylod, a wedyn fi'n mynd i adael ambell i ddeilen o gwmpas, ni'n mynd i roi hwnna i eistedd, falle bod eisiau torri tyma bach yn fwy. O'n i'n bydd mae eisiau pot dicon o seis. Dyw e ddim yn mynd i ffito yn yr... Reit, a wedyn ni dros hwnna, ni'n mynd i roi chydig bach o olewydd, ac yn syml iawn, dim ond halen y pupur. Wi ddim yn ei gormod o ffyst o fe, achos mae eisiau chi flasu fe fel mae e. Reit. Sa'i moyn rhoi gormod o spices a pethau, jyst halen pupur, tyma bach o halen garlleg. So sa ti ddim yn berw i rhywbeth fel yna, fel sa ti'n gwneud gyda, ti'n ma brocoli na rhywbeth? Wel, gallai ti ferwi fe. Fi'n mynd i rostio hwn yn gyfan. Mae hwnna'n mynd mewn fel ma fe. Wps. Na fe. Ond gallai ti stemio fe, rostio fe, grilo fe. Gallai ti dynnu fe yn darnau a grilo fe a rostio fe yn darnau. Reit. Wi'n mynd i wneud saws i fynd â hwnna. Mae dy fi iogurt fan hyn, rhyw 200 gram o iogurt. Fi wedi rhoi croen hanner lemon arno fe, a wedyn ni fi roi sydd hanner lemon ar hwnna. A wedyn ni spice bach yn wahanol, sef sumac. Mae, fath o spice o'r dwyrain canol yw hwn. A mae blas lemon yna fe, a fi'n rhoi rhyw hanner llwyfwrdd o hwnna. A wedyn ni halen y pupur, a chydig bach o garlleg. Dyda un ewyn o garlleg, fi wedi torri hwnna'n barod, a wedyn ni newn ni droi hwnna, popeth yn barod. A ti'n lwcus, mae lot o'r llysiau ma pethau ni'n gweld, a fel ti'n gweud y spice na dda ti fanna, mae'n bethau eitha anghyffredin, ond erbyn hyn mae lot o'r siopau mawr yn gwerthu'r pethau ma. Fi wedi gweld beth alwes ti fe, Romanesco. Romanesco. Fi wedi gweld rhain, ond o'n i'n gwybod beth i'n neud â fe. Na. So nes i adael e lle o dde? Ie, na'r peth. Ond ti trin fel blod fresych neu unrhyw beth tebyg. Reit, wedyn ni, so dyna hwnna. Wi'n mynd mlaen nawr at y tomatos, a gyda hwn, mae Adam wedi anfon winwns i fi hefyd. Fi wedi torri'r winwns hyn yn barod, torri nhw a cadw nhw eitha cyfan, a bron y bod, ti moyn cilch o winwns a tomato niste ar bob cilch. Ti'n falch bod Adam di roi'r challenge, Meg? Wi wrth y modd, edrych ar arddangosfa hyfryd, a wrth gwrs fi wrth y modd yn coginio bwyd yn ni tymor, achos maen nhw o'r ar i gorau. Wrth gwrs. Tro nesaf gobeithio lle fynd i'r ardd, i gwcan yn yr ardd a cael pethau'n ffres o'r ardd, ti'n modd, ar dy blati. Mae'r tomatos yn, fi ffili credu bod y tomatos yn wedi cochi gymaint, achos fi'n tyfu tomatos, sydd fi ddim tŷ gwydyr, maen nhw tu fas, a maen nhw wyrdd, a maen nhw fel bwlet. A dim gobeith, so nhw'n edrych fel sy'n nhw'n mynd i ddechrau cochi. Yn anffodus. Ti'n gallu gwneud rhywbeth ar y wedyn, de? Ti'n gallu gwneud rhywbeth o tomatos wyrdd? Wel, wyt, chutney'r rhan fwyaf. Reit, ond ti'n ffili bita nhw, maen nhw'n rhi... Na, maen nhw'n rhi gael, ie. Ie, oce. Reit, at hwnna nawr, fi'n mynd i wneud dressing, felly mae dy fi 2 lwyfwrdd o vinegar balsamic fyna, at hwnna, un llwyfwrdd o olew, ac wedyn ni garlleg, mae dy fi 2 neu 2 ewyn o garlleg, bach o halen a phupur. So ni'n mynd i gael dim ffrindiau pan ni'n gadael fan hyn. Na, dech, sori. Rewi o gadael. A wedyn ni, na gyd sy'n neud yw arllwys y dressing dros y tomatos. Mae tomatos yn eiddfed ac yn felys. Mae'r broses yn o'r rostio nhw, maen nhw'n mynd i wneud nhw hyd yn oed yn fwy melys. Felly mae rhain am ei mewn, rhin gres, 200 Celsius
nwy rhif 6. A wedyn ni, mae dyfu, fi jyst moyn dangos i chi, a mae hwn nawr wedi rostio. Dail wedi troi'n grimp Ie, fel dwi'n la. lle yn gyfan gwbl na. Ydy, a wedyn ni, be wedi wneud, nes i hanner ffordd trwyddo. Ti'n gweld y dal, maen nhw'n edrych wedi llosgi, ond maen nhw'n hyfryd, maen nhw fel crisps bach. Crunch bach neis, ie? Ges i un bach da ti gynne fach a gon nhw ffain. Ie. Ia. A wedyn y gyd ti'n neud yw torri mewn i'r romanesco, a wedyn ni, wps, ti'n lli roi, i just dangos hwnna, na i roi hwnna fyna i ddangos i chi. Mae wyn ti fewn wedyn, O, ydy, mae'n wyn ti fewn, just fel brocoli, ti'n gwybod? Reit, fi'n mynd i gael go, mae dy fi blat fan hyn. Okay. Cer amdani isio. A wedyn ni, O, mae hwnna'n anghyffredin, yn dweud? mae yn anghyffredin. Mae e fwy ysgafn na brocoli. Odi, mae e lot fwy ysgafn na brocoli. Mae well da fi, iddo fe, a gweud y gwir, na brocoli. O, mae'n neis, a mae'r saws y dressing ar ei ben yn neis hefyd, Nerys. Ie. A wedyn y tomatos, nes i ddefnyddio y tomatos coch gynne. Mae rheina wedi rostio, a wi just mynd i roi basil fresh. Mae hwn yn dod o'n arddi. Mae wedi dechrau gwywo'n bach nawr. Ond just basil fresh. Pa mor hir bydd hwnna'n ffwrn, dy ti, Nerys, eto? Tomatos. 5 munud ar hugen. Rostio am ryw 5 munud ar hugen. O, mae nhw'n felys hefyd, mae nhw'n neis. Andi nhw? Mae gen ti bach o romanesco yn dy ddanedd. O, carbennes o wir. A dyna ni, dau reseit digon syml.